الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба вежарий массарна. Тховсаро гӀийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу, сийлахь хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. Цу хьадисо вайна билгалйоккхуш йолуш йолу Ӏамал а, и Ӏамал йина волуш волчунна АллахӀ Дала луш болу мел, Дала деш долу доккха дика а цунна. И хӀун хьадис ду аьлча, Абу Зарс дийцина ду иза, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة». Делан Элчано элира аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀора дийнахь шух хӀоранна а дегӀа тӀехь йолуш йолу хӀора хоттаялар тӀера сагӀа далар суннат хуьлуш ду аьлла-кх. СагӀа далар суннат хуьлуш ду хьан хӀора, хьан дегӀа тӀехь йолуш йолчу даьӀахкийн хоттаялар цӀарах. И даьӀахк маса ю аьлча, хотталуш йолуш йолу меттиг 360 ю боху. Адамийн дегӀа тӀехь хоттар 360 ю боху. Оцу 360 хоттар тӀера сагӀа далар суннат хуьлу аьлла-кх. Цунна цхьа хӀора а хоттар тӀера сагӀа далар. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ахьа хӀора деш долуш долу тасбихь, ахьа хӀора олуш долу «СубхьаналлахӀ» олийлахь, «АлхьамдулиллахӀ» олийлахь, «АллахӀу акбар» олийлахь, «Ла илахӀа иллаллахӀ» олийлахь. Цхьаьнгге дика дерг де аьлла омра дойла ахь, вониг деш волуш цхьаъ валахь, цуьнга вониг ма де аьлла нахӀю дойла ахь, масала. Иза ша дерриге а, тӀаккха оцу хьан дегӀан меженаш тӀехь йолуш йолчу хоттарш тӀера сагӀа хуьлий дӀахӀуттуш ду хьуна аьлла. ТӀаккха аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». И ша дерриге а чулоцуш, оцу ша долуш долчу хӀуманах кхачо еш дерг хӀун ду аьлча, Делан лайно деш хила долуш долу ши ракаӀат духьа суннат ламаз ду аьлла-кх. ХӀора дийнахь ахьа ши ракаӀат суннат ламаз, духьа ши ракаӀат ахьа суннат ламаз дичи, оцу хьайн дегӀа тӀехь йолуш йолу 360 хоттар тӀера сагӀа делларг хуьлуш ву-кх хьо. ТӀаккха оцу Ӏамална дуьхьал Дала деш хила долуш долу дика хӀун дара аьлча, Ӏелимнаха аьлла-кх, Дела реза хуьлда царна, АллахӀ Дала хьан дегӀ жоьжахатенах гена доккхург хилар ду хьуна иза аьлла. Оцу хьайн дегӀан меженаш тӀера сагӀа луш вуй хьо, масала, оцу сагӀех йолуш йолу кхачо оцу хьайн 360 хоттар тӀера сагӀина ахьа, масала, духьа ши ракаӀат суннат ламаз ахьа дина, и хьан дегӀ АллахӀ Дала жоьжахатех гена доккхург хилар ду-кх аьлла. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, хала хӀума дац духьа ши ракаӀат суннат ламаз. Иза дан Ӏадат лаьцна, иза дан шена тӀаккха марздалийтина лелийна волуш волчу стагана цу дуьхьал хир болуш болу бекхам боккха бекхам бу-кх. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала жоьжахатин цӀарах гена даьхначарах дойла вай, Дала ялсамане хьанал йинчарах дойла вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар а, Делан Элчан суннат леладар а, Делан Элчан суннатана тӀаьхьадазар лойла-кх вайна, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам. والحمد لله رب العالمين.